Nɛnɛ ti ŋuan ni kɛn kɔn tekɛ ɣa̱c bi la̱ni. Jakɛ kɛ kä muɔ̱nkɛ kɛ ti nɛn kɛ. Bä bɛ raar kɛ kui̱ bidio kä min cia nɛn nɛn ci rɔɔdɛ lar i̱ dhɔaaran kä Yuay. Ba raar ko bia bä tekɛ liɛŋ yɛn ciɛ maarä kɔ tekɛ kiɛn nuɔ̱ɔ̱ri diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Plus riet kɛl mi go̱o̱rɛ ɣöö bä la̱r kɔn kä tin lät kɔn kɛ kä wɛɛkä kɔn i̱ dee kɔn ruac kä wɛɛkä dämaar ni Galuk. Tɛkɛ correction mi tɔn mi go̱o̱rɛ bä ka̱m ji̱. Kä ruac inan ci ruac thi̱n mi nan. Ba lar ji̱ yɔ kä ba lat kɛ duɔ̱ɔ̱p inan la ruac kɛ kɔn ji̱ media. Ruac inan bä nɔŋ raar kɛ kui̱ dhɔaaran in cia nɛn kä nɛy ti cal kɛ Ciɛ Mac Kiir Jaak. Min kua di̱t ɛmɛ kuayɛ play kä jɛ. Di̱t ɛmɛ ɛ di̱t mɛ ruac ɛlɔ̱ŋ. Kä ti kɔn ɛ latdɛ kɛ nɛy tin kɔn in cɔal kɛ gaat. Ciek mi cɔal kɛ Inyɛ Jiaar da̱ŋ diɔ̱k. Gaat ciek mi cɔal kɛ Inyɛ Jiaar da̱ŋ diɔ̱k, dhɔr mi cɔal kɛ Uror County, ti tekɛ payam ni kiɛn da̱ŋ diɔ̱k. Payam Wi̱i̱ Kɔl, kɛ payam Padiɛk, kɛ payam Pieri, and then kɛ payam Padiɛk. Kä gaat ti cɔal kɛ gaat Ciɛn Jaak kä Ciɛn Da̱k. Kɛ kɛn i̱ ti kɔn la cɔal kɛ Da̱k kä Diɔ̱ɔ̱k. Mi lɔ ni ɣöö jɛn kɛ gaat ciek kɛl mi cɔal kɛ Inyɛ Jiaar kä na̱a̱n diɔ̱k. Ɛ Mac Kiir Jaak, kɛ Ki̱di̱t Jaak, kɛ Lɔr Jɔɔc Jaak kä Lɔw. Min cia liɛŋ kä nɛy ti kɔn cɔal kɛ Ciɛ Mac Kiɛɛr kä cia nɛn yɛn ciɛ maarä kɔ diaal. Kɛ ɣöö kɔn ma te kɔn kä media ɣɔ tin kɔn a na̱k kɛ kɔn ɛ kɛn. Kä ti nɛn kɔn kɛ kä media. Kɛ ɣöö gua̱a̱th nan te kɔn thi̱n ɛn täämɛ go̱o̱r kɔn ɛ ɣöö min kɛ kɔn ciɛn ciek nyuɔ̱ɔ̱r nɛ la ciɛn ciek. Mi tɛɛkɛ gat kɛl mi ci bɛ raar mi ci rien mi ci lɔcdan ciɛ töl cɛ ben la kɔn diaal ɛmɔn. Kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö na bidio nan cia nɛn kä nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ Ciɛ Mac Kiɛɛr tin kua ga̱a̱c tɛ wut jäŋä. Mi ci raw ni kɛ kɔal cieŋ nuäärä. Ala lip lia̱a̱ nan te kä Yuay. Nɛy diaal kɔn in cia nɛn kɛ nɛy ti ci ben gua̱a̱th tɔɔyni. Ɣɔw cɛ la jiɔam ɛn täämɛ la ɣöö thua̱a̱r cikɛ ciɛk rɛy lɔ̱kä. Kä rɛy kuëër kä Yuay nan däär kuëër la däär wecdɛ, wecdɛni jɛn cɛ ruth kɛ thua̱a̱r ɛlɔ̱ŋ kä thua̱a̱r kɛ limkɛ. Ci gaat tin kɔn in la bök kɛ thua̱a̱r ɛ tɔ̱ mëëdan mëë kän dɛni ni ben rɛy wec. Cikɛ jiɛɛn piny cieŋ cikɛ ben rɛy wec kɛ ɣöö kɛn bäkɛ bä bok kɛ thua̱a̱r. Kuɛlɛ ciep bä kɛn gua̱a̱th ɛnan ca luɔc ja̱a̱ni diaal kɔn ɛ te gua̱a̱th ɛnan gaat nyiɛɛt ja̱a̱ni. Kɛnɛ ja̱a̱ŋ ti kɔn la liep lia̱a̱ni la lia̱a̱ Ŋundɛɛŋ ti te gua̱a̱th ɛnan ca ko̱t thi̱n. Kɛn ca kɛ wä jiɛl la ɣöö ca thua̱a̱r ca kɛ thul lakin ca ruɔ̱ŋkiɛn kuɛm. Bia liŋ a gɔaa yɔr rɛy lat ɛmɔ. Cikɛ cu wä la ɣöö wä kɛ go̱r kɛ tɔɔy kɛ ɣöö kɛn ruɔ̱ŋ mi ca kuɛm la bar katdɛ la ja tuɔ̱ny kɛ ni nyi̱i̱th. Ca jiɛl la ɣöö kɛn kɛ ɣöö Yuay in liŋ yɛn ɛmɛ la cɔal kɛ jɛ mun kööl tɔ̱ɔ̱ŋ kɛ nankɛ. Mɛ luni ɣöö kɛn bar kak ruɔ̱ŋni ti diaal kɔn ca kä ŋa̱a̱m bɛl ɛ ja̱a̱ŋ. Ala lia̱a̱ Ŋundɛɛŋ. Kɛ ti kɔn te kä Yuay kɛ lia̱a̱ Ŋundɛɛŋ. Lia̱a̱ Ŋundɛɛŋ ti kɔn te kä Yuay ca kä jiɛk kɛn ala ɣöö kɛn ca bar kak ca kä ŋa̱a̱m ni bɛl ɛ kɛn. And then ci gaat tin kɔn te wanɛ mɔ min ca thua̱r ci cikɛ pɛn ɛmɔ ni ma ji̱thkiɛn. Cikɛ wä gua̱a̱th ca tɔɔy ca kɛ ko̱t tin kɛ köl in tɔɔy. Ala ɣöö kɛn tekɛ gua̱a̱th tɔɔyni kɛ ni da̱a̱ rɛw liɛŋ aŋä gɔaa yɛn nuɔ̱ri. Cikɛ wä gua̱a̱th tɔɔyni. Min cikɛ cu wä wä ala ɣöö cieŋ liac kɛl na rɛy liacni tin del del in te kä Yuay. Mi ɛ bä raar ci lɔcdɛ tɛɛth mi ci gaat ben gua̱a̱th tɔɔyni. Lɔcdɛ tɛɛth ɛlɔ̱ŋ cɛ kä nɛn ala ɣöö ci ka kɛn ɛ jɛn ɛ lar ɛ jɛ kɔn Ciɛ Mac Kiɛɛr ɛ bakɛ nana. Kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö na bä yɛ jiö yɛn nuɔ̱ri diaal ɣöö kamɛ tieyni kun piny gua̱thni diaal kɔn ti yɛn thi̱n. Ŋän tɛkɛ riet kɛl mi la la̱r kɔn. A ɣöö community mɔ. Nɛy tɔrɔ ti kɔn i̱ cɔal kɛ Lɔw tɛkɛ ta̱a̱diɛn mi ɣɛl kɛ kɛ rɛy nuɔ̱ɔ̱ri. Kuecä jɛ mi jɛ riet ɛ ca lar i̱ cikɛ thiëë li̱ŋ ci guethdiɛn ɛ duɔɔr ci bal i̱ gueth in tɛkɛ. Kuecä jɛ. Kɛn mi ka̱n ɛ jiëë ɣöö ba nyinkiɛn ba kɛ lat. Cakɛ la lat kɛ la ɣöö kɛn pua̱nykiɛn bikɛ jɔɔy. Kä ti kɔn ɛ la lat kɛ bä. Yɛn ciɛ ma̱a̱ri kɔ diaal ciek kɛ ɣöö dee naar bä raar kɛ mi dee ti ŋuan dee nɛy ti ŋuan rɛy thi̱n la thilɛ jɛ kɛ kɛ la lat kɛ nyinkiɛn kɛ piny. Ɛn tämɛ bä yɛ la läär ɣöö kɔn nɛy tin diaal kɔn ɛmɔn kɛ Ciɛ Mac Kiɛɛr kɔn. A wec gua̱a̱r kɛ nɛy ti wän kɛn go̱o̱r tɔ̱ɔ̱cni. Ala nhiam cieŋ dɔɔr kui̱ mi ŋuɔ̱t ɛ kɛ mi. Thua̱a̱rkɛ cikɛ pen rɛy pi̱i̱ni ŋuɔ̱t ɛ tɛ pi̱u. But kɛn ti tɔɔt kɔn te däär kuëër kä yuac ca kɛ pua̱t dee dee ni. Ala liac Ŋundɛŋ kɛ kɛn cikɛ dee ni kɛ liac Ŋundɛŋ ni kɛn te kɔn te thi̱n. Mi cikɛ cuɔ wän tämɛ la ɣöö jɛn ca kɛ moc kɛ ti juɔ̱r juɔ̱ɔ̱r ti tɔt ti muɔ̱ny muɔ̱ɔ̱ny. Bä yɛ la lär ni ɛn gua̱n tɔt nan ca ti tɔt dee wä muɔ̱ɔ̱th ni dee wä kɔn kɔ̱kiɛn kɛ kɛn bikɛ ɣöth ɛn tääm ŋäc yɛn ɛ ɣöö la ka ɣöth. Gaat go̱r kɛ ɣöö bikɛ ɣöth. Yɛ jɛn. Ɣɔk cikɛ cuuc kɛ buɔth rɛy cieŋ kɛ ci ka̱a̱k tëë kɔn tëë cam kɛ rɔ̱nykiɛn cikɛ thuɔ̱k. Tämɛ go̱o̱rkɛ jɛ ba ɣɔk ba kä naŋ nhiam cieŋ. Kä naŋ ɣɔk nhiam cieŋ ɛmɔ go̱o̱rɛ ɣöö dee gaat ja̱l kɛ tɔɔcdɛ dee yiɛn lɛn yɛ kiɛn. Bä yɛ la lär ɣöö kɛn mi ca nyin kiɛn ɛ juɔ̱r juɔ̱ɔ̱r kɔn ɛ ca cu ka̱m kä jɛn liac pät pät, liac pät pät nan liac nan guɛ yɛ liac luɔ̱ɔ̱k. Liac kɛrɛ liac ni Ŋundɛŋ ɛn del del ɛn bi ciek kɛ Majur walɛ. Guɛc mɛ a guɛc ɛ jɛn. Ala ɣöö la Majur patun te kä yuay. Mi nɛn yɛn ɛ min kɔal kɛ kɔal nan kɔal ja̱a̱n mi nan. Ala tot rɔɔdɛ wuni ci kööt ni jɛn a liac mi kööt. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ mi ca gaat cu ɣöö ti tɔt ɛn tämɛ gaat ka wen ala ɣöö wa nhiam cieŋ wa jɛ yɛ kɛn kööt kɛn bikɛ ɣöth. Go̱r kɔ ba wä ɣöth. Lɔcdun bä piny yɛn Nuɛr community kɛɛliw wec gua̱a̱r. Lɔcdun a bä piny ni kɛɛliw cuarɛ diɛɛr kɛ mi lät rɔ gua̱a̱th ɛmɔ. Kɛn kɛ nɛy ti wa go̱r ɣöö jɛn ba duɔ̱ɔ̱p ba wä cɛ yɛ kɛn. Mac Kiir jaak kɛ Kidi̱t jaak kɛ Lɔr Jɔc jaak kɛ kɛn yiɛn kɛ nhiam duaar nan. Ɛ jɛn lɔc lɔɔkä mi la yɛn a liŋ a tekɛ kɛ lɔc lɔɔkä kɛ nɛy ti kɔn wec gua̱a̱r. Wec gua̱a̱r in Nuääri. Thilɛ ram mi dee yɛ ŋal cäp kä kɛ ɣöö derɛ mi naan la̱t. Cuarɛ yɛ bidio mëë ci Gatkueth bɛ raar pan. Dɔ̱ŋ tɛɛkɛ nɛy ti te kɔɔrɛ Gatkueth thilɛ thuɔm kɛ nɛy kɛ tɛɛ tɔt tɛɛ kɔn dee ca dhuknikiɛn kɛnɛ mäckiɛn la gaŋ rɔ kɛ jäpɛ. Ti la gaŋ ni män kɛ ti kɔn ca ka̱m jɛ rɛy lɔɔkä. Ani a kɛn thuɔ̱ɔ̱diɛn a tëë kɔn. So bä i̱ jiö yɛn community kɛɛliw kɛ ba raar kɛ jɛn mi ciek kɛ ɣöö nɛ ba lat inɔ. Bi Nuɔɔri wä liŋ. Liac Ŋundɛŋ kɛn ci lɔcdiɛn wä tɛth. Thok duël kɛl mi cɔal kɛ Mac Kiir Jaak kɛ wec inan yuac inan. Cäŋ a kɛn gaar da̱ŋ rɛw. Ɛ Mac Kiir kɛn cäär. Cäär ni kula ram kɛl kä nɛy ti kɔn kualɛ cɔl i̱ mi kula pek-diɛn nɛy ti kɔn kä gaat jaak ɛ pek, ram kɛl kä pek. Ciɛ jɛn. A pan nɔ mi ca gol piny ɛ kɛn. Ɛ jɛn gua̱n tëë kumɛ thi̱n bä ni wal. Mi luni ɣöö kɛn liac Ŋundɛŋ diaal pa̱t pa̱t ɛ te gua̱n nan. Mi ci gaat ti kɔn te thar cieŋ ti la bök ɛ thua̱r ni wal thua̱r gua̱ndɔɔŋnikiɛn. Mi cikɛ cuɔ ben ciɛ ma rɛy jɛn i̱ ciakɛ cuɔ nɛn la ɣöö kɔal kɛ li̱thkiɛn. Cɛ kɔɔdɛ kɛɛr mi nɛn yɛn ɛ tɛkɛ ɛn ta̱a̱ nan pa̱t pa̱t wec mɔkä. Ɛn ni ɣöö kɔn canɛ bɛ ruac banɛ ruac inɔ kɛ gaat bo̱r cäär. Ka te mäl mäl la. Mëëdan ca wee ca dee 25 bi cop gua̱a̱mɛ ca. Ci kɛn a lar. Ca gar kɛl mi te thi̱n ya jiɔ ma ji̱n a cu nɛy la bi̱i̱ kɛ la ɣöö mi ci nɛy nɛn jɛ nɛy kɛ ja̱l a wä nɛy bɔl i̱ bi nɛy päl mi päth nɛy. Dee 25 ma cin dee jɛn banɛ jɛ puɔ̱t gööl ɛmɔ kɔn ɣöö kui̱ län. Ɛn nɔmɔ lar kɛ ni ɛ gar kɛl mi te kä wa̱a̱t ca jiɔ wec gua̱a̱r mi go̱o̱r jɛn ɛ bia nyuur kɛ ɣöö mal ca kɔ tha̱a̱ny ni kɛ 2016 ɣöö bakɛ wä rɛy. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ mëë ci ga̱rä mëë cia li̱eŋdɛ ca kui̱ ɛ kɛn. Ri̱wdiɛn diaal ti ŋuan ɛ kɛn ɛ täämɛ. Ka ni cieŋ tuacnidiɛn. Ri̱wdiɛn diaal ti ŋuan ɛ kɛn ka cieŋ tuacnidiɛn. Kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɔ. Ci tha̱a̱ŋkiɛn ca riat piny ɛ kɛn kɛ ciökiɛn cikɛ wä ni buɔɔr kɛ ɣöö ca ruac lo̱. Ɛ ɣän tin diaal kɔn lat kɛ rɔ̱diɛn wanɛ mɔ mun in köl. Mun in köl. Cuarɛ diɛɛr yɛn cieŋ gua̱a̱r kɔ diaal ni Nuäär te kɔ̱kiɛn kɔn kɛ ti nɛn yɛn kärɛ jam. Wur mi cɔal kɛ Wäl Nyääk mëë cɛ ben mëë ɛ kac raar mëëdan. Tɛmɛ a lät kä jɛ. Ɛ kɛn gar dee a kulɛ bä jakɔ yɛ wä ciɛn tuacdɛn walɛ ti. Mëë la yɛn a nɛn la wee kiet dhɔr mi cɔal kɛ Mɔtɔt. SPLA wä yiɛ ba jɔk dɛ moc kɛ ŋa̱t ba jiɛ wä yiɛ. Cuɛ na jiɔ cuɛ kuäärä jiɔ jänä mac. Kɛnɛ dɛy. Mëë ya kä ja̱a̱n ɛn ɛ yuɔ̱ŋ gaat ɛ tɔɔc ni wä kut ɛn wanɛ mɔ. Mëë yikɛ wä ca̱ŋ ca̱ŋ wec gua̱a̱r käŋ ni teni da̱a̱ rɛw. Cua tɔɔckiɛn wä da̱a̱k mëë ya kä da̱a̱k. Gat di nääc cua wee gat di nääc gat di nääc yukɛ kac piny. So cuarɛ diɛɛr kɛ ti diaal kɔn lat kɛ rɔ̱diɛn. Thilɛ ja̱ŋ miak kä yuay. Kɛn pa̱nykiɛn kɛn gaatkun ti kɔn ruac kɛ thok Nuɔrä thilɛ gat Nuɔrä bi li̱w kɛ gat Nuɔrä ma dɔ̱diɛn. But pua̱ny lia̱a̱cni ti kɔn i̱ cɔal i̱ lia̱a̱c Ŋundɛŋ. Kɛ kɛn ba thuɔ̱ny dee go̱o̱r jiath tɔ. Cikɛ gaat ti kɔn i̱ ca dam mun lual. Kɛ ɣöö ci nɛy ti ŋuan ɛ kɛn cikɛ bä raar bä yɛ bri bɛ määth ɛnɔ yɛn nɛy tin kɔn nɛn yɛn ɛ. Ciɛ la yɛn ɛ li̱eŋ gua̱a̱th ɛmɛ. Ɣöö cuarɛ diɛɛr thilɛ lia̱a̱ mi ben kä mun lual kärɔɔdiɛn gaat ti kɔn thilɛ gat mi bi thilɛ nɛy ti ba rɔ ti ba duny jäŋä mi lat kɛ wur jäŋä thilɛ nɛy kä gaat ti kɔn i̱ cal kɛ gaat nuääri rɛy lɔɔkä ti ba lath guäthdɛ kɛn. Bɛ ŋuɔɔni kɛ nyin ti̱i̱ tëë kɔn dee ci pɛn kä wa̱a̱t. Ce̱tkɛ mi nɛn yɛn ɛn tämɛ media wɛɛ liɛk gua̱thni diaal ɛ kɔn ɛ te kumɛ tëë thi̱n. Duŋ mi tëë kɛ gat jäŋä mi a näk kä wa̱a̱t dee report ɛ bä raar. Kɛ nɛy tëë kɔn tëë ca näk pan näk jɛ. Kɛ ɣöö ŋäc kɛn ɛ ɣöö kɛ nuääri kɛ rɔɔdiɛn ɛ ti nyieny thilɛ ram bä bä raar kä kɛ. Bä lɔni ɣöö jɛn in go̱o̱r kɛ kɛn ɣöö kɔn nuäär ban rɔ näk kärɔ̱. Kä ca ŋi̱i̱c bä nuäär ti ŋuan kɛn. Kä jɛn ɛ kual a lar kɛn i̱ wal ɛ kual a jiök kɛn nɛ kɔn ɣöö yɛn ɛ ti ti̱i̱ tin kɔn ci buɔth yɛ yut kɛ ɣöö tha̱a̱ŋ a wäkɛ kɛ buɔth. Yɛn i̱ ca yɛn ɛ kuän South Sudan ci nɛy ti ŋuan kɛn tin kɔn la raan duunda jiäk kɛ jiäkdɛ jɛn ci ɣɔw thiɛ duɔ̱ɔ̱r. Ji̱ buɔth diaal kɔn cɛ lɔcdiɛn yut kɛ buɔth bä ca lɛn i̱ ŋi̱i̱c bä kɛ nɛy tin kɔn in cɔal kɛ te kɛɛl kɛ kɛ la jiök kɛ kɛ ram mi cɛ lɔcdɛ yut kɛ buɔth a cam nyin kuma̱a̱th. Cu jɛ go̱r ɣöö bi rɔɔdɛ riet dämuɔɔr koci nɛy go̱r bakɛ ji̱n ɛ kɔn nɛy dɔ̱ŋ ŋuɔ̱n nɛy kɛ mi run nɛy buɔth. So mi ciek kɛn nɔmɔ jɛn ɛ bä ben kɛ ŋäraar ɣöö nɛy dee kɔn cia nɛn gua̱a̱th ɛmɔ a wec gua̱a̱r. Lɔcdun bä piny yɛn nɛy diaal kɔn guiy kä media. Thilɛ ram kɛɛl kä kɛ nɛy tin diaal kɔn mi la ja̱ŋ. Duundɛ ɣöö jɛn wec ci thuaar cikɛ pɛɛl kä piny cieŋ ŋotdɛ tëëkɛ pi̱w. Kä ŋäc yɛn ɛ gɔaa ciɛ mi la lat kɛ jɛ gaa wär ɣöö lɔw kɛ ji̱ thuaari. Okay. Mi duundɛ ɣöö thuaar cikɛ pɛɛl wi̱i̱ dee ni kärɔ̱. Mi ci thuaar pɛn wi̱i̱ dee ni kärɔ̱. Cakɛ ɣöö thuk bä kɛn ɛn dee ni akɛ camɛ kɛn kɛn thuaar kɔn ci lɔr dee wei. Kɛ kui̱ mi ciek kɛ ɣöö nɔ cikɛ wä go̱o̱r tɔɔyni. Kɛ li̱w ɛn tämɛ ja piny ja gua̱thni kɛ ja lueekni kɛ. Ɛn tämɛ thiee diɛɛw wä jɛn liac ɛn pät pät ɛnan. Cɛ thiee ɛn tämɛ kä ɣɔw tɛɛdi. Rɔ nyɔk pi̱i̱r rɛy ɣööni kɛ ja bitdä. A jɛl mal mal. Mi wee wä tɛɛ mal mal gua̱a̱ wee kä det wanɛ ma wee gua̱a̱ dɔ̱ŋ ca nɛy bi cop a thil ti ca nɛ liɛɛk. Duŋdɛ ɣöö ci nɛy bi ruac thi̱n ɛ täämɛ. Jiɔni ya tɛɛ mal mal mun köl. A tɛɛ mal mal gua̱a̱ bɛ tɛɛ mal mal thi̱n ɛ wee mar a mar. Banɛ lip kɛɛl. So thilɛ ciɛ mac kiɛɛr ti ci wä ja̱a̱ni. Kɛ go̱o̱r tɔɔyni ti ci wä go̱o̱r kɛn kɛ tɔɔy kɛ ɣɔw. Ce̱tkɛ mi ca la̱r yɛ ɣöö go̱o̱r kɛ ɣöö ba wä ɣööth. So cikɛ wä go̱o̱r kɛ tɔɔy a kɛl ɛn amɔ min go̱o̱r ɛ ɣöö ba ka̱m kɔn kɔn nɛy tin diaal kɔn ɛ te gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛ rɛwdɛ min dɔ̱ŋdiɛn ɛ riet mi wëë kä dämaar ni Galuk. Ɛ dämaar ni Galuk ɛ ji̱ ram kɛl mi lat ti gɔw ɛlɔ̱ŋ kä media nhɔakä tin diaal kɔn ɛ latdi. Kä ji̱n bä ji̱n dieen mi la gat lɔɔkä. Ji̱ ram kɛl bä mi ci lään kä social media thilɛ ŋäc cuɔ̱ɔ̱ŋ ɛ wä dee correct duŋdɛ ɣöö mi tëëkɛ mi bi kɔn wä nä. Kɔn nɛy ti kɔn ruac kä media pa̱a̱r ni jɔwdan. Ɛ tin diaal kɔn ɛ lat kɔn kɛ luny kɛ kä kɔn. Kä jɛn kualɛ go̱rɛ enemy dan kɛ kɔn banɛ rɔ näk kärɔ̱. Ŋäc kɔn ɛ ɣöö nɛy ti kɔn ɛ te piny cieŋ gua̱a̱th ɛmɔ mi ca duɔɔr ca liŋ ɛ kɛn ca yɛ päl wä. Ɛ jɛn ɛ la ba raar ŋän nyandɔɔmɛ la makä jɛ puc ɛ puc ɛn ɣöö jɛn mi tɛkɛ duɔɔr mi la rɔɔdɛ mi ca nɛn ɛ la ɣöö jɛn lethɛ cäŋ ɛ thuɔ̱k. La go̱rɛ jɛ kä dup ti ba lat kɛ jɛ kɛ ɣöö jɛn mi wacɛ wä lat kɛ wee inan in dɔ̱ŋ dee kɔn ɛ go̱rɛ banɛ liŋ kɛ jɛ bɛ na wä na piny. Correction ci min go̱rɛ bä yi correct kɛ jɛ ruac inan ci lat mi nan tɛk kɛ jɔw mi cä liŋ kɛ gua̱th tɔ nan kä video ruac ithin. Nɛ kɔn tɔ̱ te te kä Jubɛ tɔ jäl kɛ mɛɛkni. Kɛn diaal kɛ ji̱ dueerɛ kä kɔn kɛ kɔn mi tɛr kɔn kä kɛ tɛr kɔn kä kɛn. Mi tekɛ kɛɛl kɛ kumɛ. Dee dhorkiɛn bä dee kɛ guiy ciɛ kɛ mi te gaat ja̱a̱ni. Gaŋ kɛ dhorkiɛn. Cakɛ dee la ja̱kɛ wur jäŋä mi kuc ciɛ manɛ la gaŋ. Ya naŋ anɛ kun kɛ ɣöö ba yɛ kulɛ moc kɛ mi camkɛ. Kä ja̱a̱ŋ pua̱nykiɛn ka gaŋ kɛ nɛɛkiɛn a jɛn ɛ bɛl kɔn a kɛ kɛ nɔmɔ. Ɛn ɣöö te raan kɛ party dee mi guurɛ. Ciɛ duer. Ɛn ni politic ciɛ ɛn wei. La tɛɛkɛ nɛy ti ŋuan ni kɛn ti la bäk raar kɛ party ni kiɛn ti gööl kä bia rɔ da̱a̱k yɛn gaat ciek da̱a̱r rɔ. Bi ram a wä jɔɔŋa, bi ram a wä jɔɔŋa. A tɔ̱tɔ̱ mi cia kä wä nööŋä yɔ mi kɛ yɛn nɛy ti pɛl yɛn diaal. Kä go̱o̱r yɛn ɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ŋäc yɛn ɛ gɔaa ɛn ɣöö no̱ŋ yɛn ɛ kɛn cieŋ ɛ la dhɔr ɛ kɛl ɛ ku la dhɔrun. Thilɛ mɛ la yɛn a go̱o̱r bi yɛ rom yɛn kärɔ̱. La yɛn a wä rom gua̱a̱ politik kä yɔ cɛ bikɛ bɛ duɔth ni a wi̱i̱ kueer yɛn thɔŋ ami. Mi ci duɔ̱ɔ̱r wä nööŋ gua̱a̱ ciɛ nööŋ thi̱n. La no̱ŋ jɛ cäŋ ɛmɛ. Ŋot dee la ɣöö kɛɛl mi gɔaa kɛ ji̱ cäŋ ɛmɔ. Mi ciɛ wä nyɔk no̱o̱ŋ kui̱ dɔ̱diɛn ɛmɛ. Ciɛ no̱o̱ŋ, ciɛ wä nyɔk kɛ no̱o̱ŋ ram mɔ ŋot dee gɔaa kɛ yɛ. Ciɛ duer ɣöö jäl kɔn kɛ dup ti gööl. Duŋ mi cärɛ mi ciɛ kumɛ mi näk ni kɔn. Dee gaat ja̱a̱ni kɛ gaat nuɔ̱ɔ̱rä dee gua̱cni rɔ. Dee gaat nyam nyamni kɛ gaat nɛn ti kɔn cɔal kɛ tɛ̈t dee gua̱cni rɔ̱diɛn. Min ku kɔn ɛ lɛ lo̱k ɛ ɣöö ca kɔn ca raar ciɛ kɛ ka̱r jiath. La dee riet ɛmɛ kɛ kui̱ kä ɣöö kɛn politician kɔn ɛ kɔn mi tɛk kɛ ram mi kään duɔ̱ɔ̱r la̱t. Cuanɛ jɛ cäk kä ko̱m mi kɔn ɛ wä lar ci ŋak ɛ la̱t. Ti kɔn ɛ lat kɔn kɛn täämɛ. Kɛ nɛy tin diaal kɔn ɛ puɔt kɔn kɛ jiaath. Ci kɔn puɔt ni pa̱nykiɛn jiaath kärɔ̱, puɔt kɔn kɛ jiaath ma gaatkiɛn. Mi luni kɔn mi tɛk kɛ ram mi ci duɔɔr la̱t ni run imi. Kä ruɔ̱n ɛmɛn ma te kɔn thi̱n ɛ tämɛ 2025 thilɛ mi cɛ la̱t. Cuanɛ ciötdɛ no̱o̱ŋ nhial kɛ duer ɛ run imi. Ruacnɛ kä mi thia̱k ɛmɛ. Kɛ ɣöö mɛ cɛ lɛ biɛt kɛ jɛ mɔ. Dɔ̱ŋ ka̱n ɛ nyɔk käm thok jiaath mi ciek kɛ thok jiaath ɛ wal. Ɛ kɔn jiön ɛ jɛ wä näk ciɛ mɔɔri mëë cuɛ kulɛ cuɔp cuɛ ciɛ mani cuɛ kɛ wä näk kɛ jɛ. Mi luɔ̱n ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ lɛn ɛ la wä kä ram ɛnan ca lɛ use kɛ kɔrɛ. Banɛ gɔ̱a̱rä kɛ kä li̱i̱thdan ɛ ɣöö kɔn canɛ tekɛ nɛy da̱ŋ bärɔw ciɛ nɛy da̱ŋ bädäk kä family dan ti ca use. Ni kä ram mëë nhiam mëëdan kɛnɛ ram mëë te thi̱nɛ. A ruac ɛmɔ jɛn bɛ rɔɔdɛ la luŋɛ. Kä amäni ni ɛ nɛy tin kɔn ɛ te piny. Banɛ kɛ käm direction mi gɔaa mi cɔal i̱ ɣöö kɛn pua̱nykiɛn ba ŋa̱c i̱ ɣöö tɛɛkɛ gat kɛl mi a ci lɛ bä raar na nyɔk. Kä gaat tëë kɔn tin te rɛy mi ci rɔ nyɔk mät gat dee wal. Ba kɛ cua gua̱rkɛ piny amäni family ni kiɛn mani gaatkiɛn bikɛ tekä history nuɔ̱ɔ̱ri. A ɣöö kɛn nɛy tɔ̱tɔ̱ kɛn pua̱nykiɛn ca duɔ̱ɔ̱r mi jiääk ca latdä kɛn. Mi kuanɛ kɛ wä pälikä banɛ kɛ wä pälikä. Ala nuɔ̱ɔ̱ri ti ca duɔ̱ɔ̱r mi jiääk latdä kɛn. Kä kuanɛ kɛ wä pua̱t jiaath bɛ te lɔcdan a ɣöö kɛn ca kɔn nääk kɛn. Kä banɛ kɛ cu cɛl dɔɔr ciek kɛ min ca kɔn cɛl dɔɔr kɛɛl kɛ mi la thuɔ̱k. La dee riet ɛmɛ kɛ ɣöö ji̱n ci bä raar mi naan ciɛ lar ɛ ɣöö gaat Gatluak Thua̱a̱ nakä naath ɛ kɛn ɛ täämɛ. Dhɔr mi cɔal kɛ rɛy lɔɔkä. Gaat Gatluak Thua̱a̱ ŋäc kɔn ɛ gɔaa ɣöö kɛn gaat Gatluak tin tiɛɛni diaal thilɛ gat mi̱ekä kä politic right now. Kɛn gaat Gatluak da̱r rɛw ti kɔn in te kä politic te kä party ni kiɛn ti gööl. Mi luɔ̱ni ɣöö ɛn kɛl ëë wal in te kä Jubɛ mi ku kɔn ala ŋa̱c ala gatdä mi di̱i̱t. Ciɛ jɛn anan in te kä ti diaal kɔn lat kärɔ̱diɛn ɛ täämɛ. Mi tɛɛ kɛ ram kɛl mi ci rɔ nyɔk kɛ jiɛc kä gaat tin kɔn ca dap a Gatluak Thua̱a̱ ciɛ family Gatluak Thua̱a̱ kɛɛliw. Kɛ ɣöö family Gatluak Thua̱a̱ ɛn tämɛ te ruac thokdan ɛ tɛɛ kɛ tha̱a̱ŋkiɛn ti a li̱w kɛɛl nɛ kɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Ciɛ dhɔr Gatluak Thua̱a̱ kɛɛliw. Ɛ mi ram kɛ gat Gatluak Thua̱a̱ kɛl mi a kä Jubɛ. Ciɛ dɔ̱ŋ gat Gatluak Thua̱a̱ kɛl mi te kä party dɛ kä nɛy ti te rɛy lɔɔkä. La rɛl riet ɛmɛ ɣöö kɔn cuanɛ family dan mi gɔaa mi ci kɔn lät kä ti gɔw. Kä li̱w kɛɛl kɛ kɔn cuanɛ jɛ bap kɛ ram kɛl mi ci jiɛɛn rɛydiɛn. Wur mi cal kɛ Majök Gatluak te mi tɛk kä Jubɛ mɔ. A ram kɛl mi innocent mi ciek kɛ ji̱. Nyuurɛ kɛ nyuurɛ la ɣöö mëë cɛ kɔn la̱t kɛnɛ gat man ciɛ kɛnɛ kuäärɛ. Ni wur mi cɔal kɛ i̱ Go̱o̱ny Bi Li̱ew mi ci bi ruëëc kä kɔn kä history dan kɔn lɔw. Ciɛ jɛn ɛ cɛ nyɔk kɛ läni walɛ. Thil la Majök Gatluak mi tekɛ tet kä lia̱a̱n ɛn a te rɛy lɔɔkä. Kän Majök Gatluak kän rɔ nyɔk kɛ bä raar ɛn täämɛ te ruac thokdan ɛ. Ala ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ tɛk kɛɛl kɛ nɛy ti kɔn ɛ te thɔ̱ŋ ɛmi. Wur mi cɔal kɛ Manyaŋ Gatluak Thua̱a̱ tɛk kä party dɛ mi cɔal kɛ SPLA Kitgwang. Kɛnɛ dho̱l mi cɔal kɛ Tunyang Gatkaal kɛnɛ di cɔal kɛ Ciɛ Lɔr Jɔk kä kɛnɛ di kɔn tekɛ tuk. Mi luni ɣöö ruɔm kɛn Gatluak Thua̱a̱ kɛn. Wur mi cɔal kɛ Manyaŋ Gatluak kɛnɛ Majök Gatluak kɛ gööl. Mi luni ɣöö kɛn kɛn ga̱rä da̱rɛ wä ti̱ti̱. Te ram ɛ kä party dɛ, te ram ɛ kä party SPLA IG, te ram ɛ kä party SPLA IO Kitgwang. Min ci duɔ̱ɔ̱r cɛ ruɔm ɛn täämɛ kä wur mi cɔal kɛ Tunyang Gatkaal kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Manyaŋ Gatluak. Nyieeny kɛ kɛ nɛɛkiɛn te kɔn nyieeny kɛ kɛ la kɛn mi luni ɣöö ciɛ family Gatluak Thua̱a̱ kɛɛliw. Jiɔni ji̱ ɣöö mi ruac kɔn mi tɛk kɛ gat kɛl mi ci bä raar kä dhɔl Gatluak. Rɛy dhɔaaran rɛy lɔɔkä lar ni ciötdɛ. Ɣöö ŋak ɛmɛ kä gaat Gatluak cɛ ben kɛ ɣöö jɛn ca dhɔr Gatluak Thua̱a̱ kɛɛliw ni kä nyierkɛ. Amäni gaat kɛn tiɛn ni kɔn ŋot te li̱th kɛɛl kɛ gaat ɛn tämɛ. Ca kɛ bi bap kɛn diaal kɛɛl ɛ ba lar ɣöö ci dhɔr Gatluak Thua̱a̱ cɛ jiääk. Aŋäni language ɛmɔ yio̱thni jɛ piny kä family ni kɔn kɛ ɣöö ti diaal ɛ lat kɔn kɛ ɛ record. Wur mi cɔal kɛ Manyaŋ Gatluak mi cɛ rɔ nyɔk kɛ män Majök Gatluak ɛ ci kɔn jal kɛɛl kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Go̱ny Bi Li̱ew ɛ ca nɛy ti kɔn in cɔal kɛ Ja̱a̱ŋ naŋ rɛy lɔɔkä kɛn. Ɛ history Majök Gatluak nɔmɔ ca bi nyɔn ni jɛ kɛ mi ca join today ɛ däman ni Manyaŋ Gatluak mi läni duundɛ. Tekɛ kä party ni kiɛn ti gööl. Ciek kɛ min deri te in te mɛ ji̱n puɔ̱nydu, ji̱n wur mi cɔal kɛ Gatluak, deri te kɛ party du kä dɔ̱ŋ dee dämɔ te kɛ party dɛ. Mi luni ɣöö ŋän ba raar kɛ family Gatluak thua̱a̱ kɛɛliw. Ɛ ɣöö gaat Gatluak te mɛ ruac kɔn ɛ tha̱a̱ŋkiɛn ka li̱w kɛɛl näk kɛ kɔn. Ca bi lar i̱ dhɔr Gatluak thua̱a̱ kɛɛliw. No, ciɛ dhɔr Gatluak thua̱a̱. Kɛ gaat Gatluak thua̱a̱ ti la politician ni. Tin ca duuni ni nhakɛ kɛn ca choose tɛ kɛn. So jɛn ɛnɛn ɛ bek kɛ ŋäraar ɛnɛ mɛ ko̱ ti̱ti̱ gɔ̱a̱rnɛ kɛ piny kɛ gua̱a̱rdiɛn mi tɛkɛ gat mi jiääk mi tëë mi jiääk mi lätdɛ. Gɔ̱a̱rnɛ jɛ jɔɔtdɛ ko̱ jɛn bɛ ja̱l kɛɛl kɛ jɛ amäni gaatkɛ. Kɛ nɛy ti̱ti̱ nɛy tëë nhiam tëë kɔn mi ca dunia la̱t ka kä bok ɛ nhiam bok 2025 ɛmɛ ca lɛp kɛ wur mi cɔal kɛ Manyaŋ Gatluak thuɔ̱k kɛnɛ Riɛk Ga̱a̱c ko̱. Kä kɔn Lɔw. Mi tɛkɛ nɛy ti na̱k kɛ na̱k kɛn today rɛy lɔɔkä ɛ wur mi cɔal kɛ Riɛk Ga̱a̱c ko̱ kɛnɛ Manyaŋ Gatluak kɛ Tuny Nyaŋ Gatkaar. Kä kɛn i̱ kɔn in tuɔɔk kɛ jɛ kɛn i̱ ɣöö ba mi jiääk ba la̱t ci wäl nyɔɔk rɔɔdɛ nyɔk ɛ mat thi̱n kɛn ɛ gat kɛ to̱l ciɛk. Kɛn i̱ ci ti̱i̱ kɛn pa̱nykiɛn ba kä gɔ̱a̱r kä bok 2025. Bä ni ŋäraar kä ji̱ ji̱n my dear brother ni dhol mi cɔal kɛ ji̱n, my big brother ni Gatluak. Ɛ ɣöö lar ku ti lat i̱ gɔw kɛ lɔ̱ŋ cä thilɛ mi jiääk mi lat ni jɛ thilɛ mi jiääk mi ci lat lakin jiɔni ji̱ ɣöö mi canɛ wee kuanɛ kɛ mention kɛn i̱ kɔn ɛ lat kɛ ti jiääk kä rɛy dhɔaaran lɛy ni kɛ. Ba kɛ la nuɔ̱ɔ̱ri diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw kä banɛ kɛ gɔ̱a̱r rɛy bɔk kɔn gaat lɔɔkä diaal kɔn ti ruac. Banɛ kɛ tɔ̱w kɛ rɔ̱dan kɛɛl lakin la ba̱ny family ti kɔn li̱w kɛɛl kɛ kɔn. Ba̱ny kɛ piny. Bä ji̱ la̱r ca̱a̱t ɛmɛ. Kumɛ nɔmɔ min moc ɛna kɛ dhuɔ̱ɔ̱r la nɛn jɛ bɛ raan moc kɛ bɛ ji̱ pua̱t guɔ̱r diaal. Ba ji̱ nyuɔ̱th kä social media kɛn guɔ̱r diaal kɔn lat kɛ kɛn kɛn gaat nuɔ̱ɔ̱ri. Ri̱wdiɛn diaal luŋ anɛ kɛn thilɛ kɛ kuän. Duŋdɛ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn ca tetdiɛn moc kɛ thiäkkiɛn ca kɛ moc kɛ riɛm kɛ ɣöö kɛn ba gan manikiɛn ba kɛ näk. I'm sure ɣöö wur mi cɔal kɛ Manyaŋ Gatluak te mi käpɛ kɛn yio̱o̱k kɛ ti gua̱a̱ jiäk kɛ thi̱n ɔ. Mi tɛɛrɛ ko̱rɛ mi nanɛ tɛɛ thi̱n tɛɛrɛ jɛ kɛ jɛ kɛn ɛ wur mi cɔal kɛ Tuny Nyaŋ Gatkaar. Rɛy dhɔaar mi cɔal kɛ Lɔw Nuer community ro̱l ciëŋ jɛ a da̱k. I'm sure ɣöö cikɛ yio̱o̱k kɛ thilɛ gat guɛl Gatluak thuɔ̱ɔ̱m ya camɛ kɛ kɛn. Kä yio̱w tëë kɔn guɛc yɛ cikɛ ŋuɔ̱ɔ̱n ɛ kɛ gua̱a̱k ëëdan. Ɛ ro̱l ɛmɛn tämɛ ji̱ ramɛ kɛ thokdä kä ruaadɛ. Mi lundä ɣöö ŋän bä nɛmɛ ba la̱r ji̱ ɣöö thilɛ Majök Gatluak tet. In la̱r mi nan ɣöö gaat Gatluak thuɔ̱k na̱k kɛ na̱k kä rɛy lɔɔkä. Cuanɛ riɛl cuëë moc kɛ kɛm i̱ jiɛ wur ëëdan ëë ci li̱w kä kɔn kɔn lɔ wee wur mi li̱w kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Ɛ wut lɔɔkä mi ci lɔw cikɛ lätdä kä. Ɛ wut lɔɔkä mi la lat thuɔ̱k wi̱c lath mäni mëëdan ɛ li̱w ɛ rɛy dhuaaran. Kɔn lɔw kɔn gaat di nɔ̱ɔ̱c gɛ kä da̱ŋ diɔ̱k thil ram mi cɛ mɛc bua. Mi cɛ wee luk ɛ luk Majök ɛ wur mi cɔal kɛ Gatluak thuɔ̱k rɛy lɔɔkä mi naan kä mɛ raan cuɔ̱ɔ̱ŋ ɛ ŋam tɔt. Kɛl mi canɛ jiɛt dee mec pa̱r wee kɔn nɛy ti kɔn cɔal kɛ i̱ Lɔw Nuɛɛr. Mi tɛɛkɛ mi ci lɔ tuɔɔk kä gaatkɛ today, jɛn ala lar kɛ te ji̱ tɛɛkɛ tuɔɔc. Lakin ca gɔl min dɔ̱ŋ min te piny, ca bä mat kä tin diaal kɔn lat kɛ rɔɔdiɛn, ciɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Ko̱t ti lat kɛ rɛy jam kɛn ko̱r kɛ pua̱ny nyin naath, ce̱t la ce̱t kɛn ni kɛ buɔl gam mi ci raan ɛ nyuɔr kɛ bi̱i̱. Mi kiɛ kɛ family Riɛl Cuëëc, ɛ li̱w kä kɔn kɔn nuɔ̱ɔ̱ri, Riɛl Cuëëc mëë li̱w, ɛ li̱w ɛ la nuɔ̱ɔ̱r. Mi kiɛ kɛ family dɛ kɛ gatkiɛn mi ci jiɛɛn la kuɛ ciöt gat nɔmɔ kuɛ mention. Ba lar ɛ ɣöö jɛn ɛ gatdɛ kɛ ɣöö jɛn cɛ dap, lakin ba lar ɛ ɣöö gatdɛ. Mi tɛɛkɛ mi jiääk mi cɛ lat ɛ gat ɛmɔ a la jɛn kärɔa. Ɛ cäŋ tɛɛkɛ gat bä rɛy gan kɛ bä gat ɛmɔ kä jäl gatdɛ mi cɛ dap ɛ gat ɛmɔ kɛɛl kɛ ji̱. Ci gat ɛnɔ bä mat ca bä gɔ̱a̱r jɔɔdɛ. Banɛ pek kɛ puɔ̱ny ram mi nan dɔ̱ŋ te thi̱n ɛ gua̱a̱th ɛmɔ. Ŋän ba raar kɛ jɛn ɛmɔ kɔ jɛn la ciɛ lanɛ kä rɛw. Jiɔni ji̱ ɣöö my dear brother mi ci wee tɛɛkɛ mi latdi. Cä jiɔni ji̱ kɛn nɛy diaal kɔn lat kɛ ti jiɛk kɛ rɛy dhɔaaran i̱ cukɛ mention kuanɛ kɛ mention. Politic bä jɛn laarɛ jɛ dee raan dee la̱r duundɛ thil i̱ ɣöö deri räth puɔ̱ny ran ciek kɛ nɛy tin kɔn la kac bi raan ram mi di̱i̱t kuɛth. Ciɛ dee kuɛth kɛ kuɛth la kuɛth kɛ raan but deri raan la̱r duundɛ. Weakness ni kiɛn diaal kɛn politician ni kɔn banɛ kɛ lat kɛ gua̱a̱rdiɛn. Banɛ kɛ ka̱m raar kɛ gua̱a̱rdiɛn ala ɣöö kɛn pa̱nykiɛn banɛ ruac thi̱n. Ba raar kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɛ ɣöö jiö ji̱n tämɛ ram ɛnan ci mi nyɔw naath kɛ mi näk naath. Ɛ wur mi cɔal kɛ Manyaŋ Gatluak kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Tuny Nyaŋ Gatkaal kɛ Riɛk Ga̱a̱c Kok kä Lɔw. Kä kɛn i̱ kɔn ɛ na̱k kɛ Lɔw kɛn. Mun ni ɣöö jɛn pa̱nykiɛn kɛn i̱ ti ri kɛ party goal. A jɛn i̱ bek kä ŋäraarɛ mi ciek kɛ ɣöö nɔ kä jɛn i̱ go̱o̱rä bä ka̱m ji̱ as a big brother. Ruacnɛ kä family ni kɔn tin jiɛ mi tɛkɛ mi ci raan ɛ la̱t wanɛ thi̱n. Kɛ ɣöö kɔn tɛɛr kɔn ni maar kä kɛ. Tɛɛr kɔn ni maar kä kɛ. Mi ca wi̱c jiɛn wä kɔlɛ wur jäŋä mi kukɛ la jiök ɣöö nɛ mɔɔrɛ cä maar nä. Bikɛ kulɛ wä puc ba manikiɛn wä dhiɛl piny. Kä ca riɛk ɛmɔ nɛn kä yak kɔn rɔl kɛn a yak kɔn ca̱a̱r. Ci kɔn dee mec biɛt ɛ bɛ kään canɛ kɛ bɛl. Te kɔn kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ ɛ ɣöö kɛn banɛ kɛ bɛl. Lakin bɛl ni raan kɛ duerɛ. Banɛ kɛ ka̱m dueerkiɛn. Kɛ ɣöö kɛn liɛŋ kɛ kɔn ɛ kɛn. Mɛ nɛni kɛ ma tekɛ gua̱a̱th tekɛ thi̱n liɛŋ kɛ kɔn ɛ kɛn. Kä nyuɔ̱ɔ̱nɛ jɛ kɛ wä canɛ da̱k kɛ kɛ forever. A cäŋ ɛn yɛn guur ɛn daap ji̱. Kä cɛ thok muɔ̱t ɛ cɛ luɔc ji̱ today la ɣöö näk ɛ ji̱. Cu jɛ päl. Kɛ ɣöö min gaŋ kɛ ja̱ŋ gaŋ ani ciöt mi cɔal i̱ ja̱ŋ ŋu dee kulɛ käny ni kɛn ɔ ma ca dhɔr mi ca ciöt mi cɔal i̱ nuɔ̱ɔ̱r ca yɛ gaŋ ɔ. Kɛ ti ŋäc kɛ kɛn i̱ kän thuɔ̱k kɛn diaal kɛ nɛy tin diaal kɔn ri̱wdiɛn diaal kɛ leaders ti gɔw. Ti dee raan gua̱a̱n te Salva Kiir Mayardit derɛ jiɛɛrun. Mi gaŋ Salva Kiir Mayardit cɛ na cɛn ciɛ mani cɛ wä kulɛ wä kaba kɛ kɔn. Kä tekɛ rɛy ala ɣöö kɛn ca cuuny wä bikɛ lät kɛɛl kɛ Salva kä li̱w kɔn te kɔn kɛ cuɔ̱ŋ kɛ wä kɛn banɛ kɛ bɛl. Lakin cuanɛ rɛth kä family ni kɔn tin kulɛ li̱w kɛɛl kɛ kɔn. Ciekɛ duun dhuaar rial cuɛ li̱w ɛ lɔcdä. Kɛ wur mi cɔal kɛ Gatluak Thua̱a̱ ɛ wur mi ci kɔn lät kä ti gɔw. Mi tɛɛkɛ mi jiääk mi ci Majök ɛ lat ɛ la jɛn banɛ lar Majök Gatluak cɛn ɛmɛ cɛ lat ciɛ mɛ cikɛ wä kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Go̱ny Bilieu ca ja̱a̱k naŋ rɛy lɔɔkä banɛ jɛ lar ɛ wä ci Majök ja̱a̱k naŋ rɛy lɔɔkä kɛnɛ Go̱ny Bilieu. Lakin ɛ 2020 ɛ wukit ɛ ci wä ɛn 2025 ɛmɛ nɛy kɔn i̱ nyieny thi̱n ɛ tämɛ. Kɛn i̱ ti gööl kɔ̱kiɛn mi tɛɛkɛ gat kɛl kä gat Gatluak ba ciötdɛ mention. Thilɛ mi naŋ innocent kid tin kɔn te piny ti la gat Gatluak Thua̱a̱ thilɛ mi naŋ kä thi̱n. Ciɛ family dɛ kɛɛliw rial cuëëc. Can mi bä raar family Gatluak Thua̱a̱ kɛɛliw no. Mi tɛɛkɛ bi ret mi cam kɛ Majök Gatluak ciɛ cam gat ciɛ cam ji̱ gɔal Gatluak Thua̱a̱ diaal. Gatluak cɛ dap kɛ nyier kɛnɛ wuni. Ti ri̱wdiɛn diaal ti ŋuan ɛ kɛn kɛ män ti ca kuɛn rɛy lɔɔkä ti ca wec lɔɔkä dap ca kɛ dap gaat ɛ kɛn. Gatluak tɛɛkɛ wuni ti a kɛɛl kɛ kɔn ɛn täämɛ ti ri̱wdiɛn diaal li̱w kɛ kɛɛl kɛ gaat lɔɔkä. Kɛ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn kɛ nuääri. So ŋän ba raar kɛ jɛ ruac mi ciek kɛ ɣöö nɔ kä ji̱, my dear brother, ɣöö deri nyɔk kɛ mi käni jɛ ruac mɔ la ɣöö deri guiy kɛ rɔɔdu kɛɛl. Mi dɔ̱ŋdiɛn ɛ bä nyɔk kɛ käm kɔn, ɛ duŋ ŋa̱t ɛ duŋ social media. Social media tin kɔn ɛ lat kɛ thi̱n ɛ ciɛ man ni kɔn piny wuni mi tɛɛkɛ ti ŋuan ni ca bia käm kɛ raar. Nyinkiɛn kɔn ɛ lat kɛ kɛn, ɛ kɛ lat kɛ kɛn kɛ duɔ̱ɔ̱p in go̱o̱r kɛ kɛn. Mi ro̱ŋ kä wä jɛn ba nööŋ kä media ba lar kɔn. Ba kɔn jiök kɛn ɣöö latdɛ nɛmɛ. Ɣän bia ŋä nɛn ala ɣöö tämɛ ŋä la biɛtdɛ la palɛ rɔɔdɛ piny mi tɛɛkɛ mi ci wee yio̱o̱c la palɛ rɔɔdɛ piny. La liɛp ni ɣöö ca ŋä jiök nyandɛ wä lɛl nɛmɛ. Bä kulɛ bä raar. The same kä kɔn ɛ tin diaal ɛ kɔn mi te kɔn thi̱n di̱tdɛ. Ja̱a̱ŋ ka jäl. Ka jäl ɛ jɛn nɛn yɛn ɛ ɣöö thilɛ report kä South Sudan mi ka̱m kɛ raar ɛn täämɛ ɛ kumɛ Salva Kiir Mayardit kɛnɛ lu ruac kɔŋ. Duŋ mi ca gat jäŋ ɛ ca nä pan ɛ cäŋ ɛ ja̱ŋ kɛl mi ya nä kä wa̱a̱r ciɛ yi lu ruac bä raar kɛnɛ Salva Kiir Mayardit. Lakin kɛn gaat tɛ kɔn tɛ ci li̱w pan. Ɛn ni ɣöö ŋän nyandɛ wä cäkɛ bɛ pa̱a̱r kɛ ɣöö kɛn ca kɛ warning ɛ gaan manikiɛn. Ca kɛ jiɔk kɔn ci nɛy ɛ go̱r ɛ ɣöö bakɛ luaak bal piny. Kɛ nɛy tëë diaal tëë kɔn dee ci li̱w kɛ nuääri diaal kɛ ɣöö kumɛ a i̱ ɣöö ɛ nyieeny kɛ naath. Jɛn te gaat nuääri tekɛ rɛydɛ kä nɛy tëë diaal dee kɔn te kui̱dɛ kumɛ a ji̱ kɛ lɔw. Bä yɛ jiök ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ tin diaal kɔn la̱t kɛ kɛn ɛn täämɛ palä kɛ kɛ la̱t kɛ kɛn. A kɛ la̱t kɛ kɛn amäni ɣöö jɛn ci gua̱a̱th kä duɔ̱ɔ̱r kä tin diaal kɔn la̱t kɛ cikɛ cɔk. Min te rɛy dhɔaaran kä Yuay ba nyɔk kɛ mi luɔ̱c jɛ yɛ. Family nan ci bɛ raar. Min jäl mi nan ce̱tkɛ min ca la̱t yɛ kɛ nhiam a ɣöö kɛn kɛ go̱o̱r tɔɔyni kɛ go̱o̱r tɔɔyni. Kɛ go̱o̱r tɔɔyni. Mi ca tɔɔykiɛn ni tɔɔdɛ kɔn ca ka̱m kɛ mi ca kɛ jiɛk kɛn cikɛ jiɛɛn. Ci duɔ̱ɔ̱ni lia̱a̱ iŋundɛ an kä Yuay. An mä wee wä tuɔɔn wee jɛn pa̱nykiɛn ba lia̱a̱ itin kɔn itin gua̱a̱th inan ba kä ka̱n ba kä ka̱m ji̱kiɛn ti la cam kɛ kɛ. Ko kɛ lia̱a̱ iti kɔn kɛ lia̱a̱ yuli cikɛ ti la cam kɛ nuääri. Mi wee wä cop ɛn wee jɛn ba lia̱a̱ ba kä ka̱m ji̱kiɛn ba kä ka̱m kɛ. So ti̱ti̱ kɛn kɔn inɔ ŋäraarɛ kɛn wec gua̱a̱r. Ɣöö cä dee niɛn. Kä ci social media cɛ riɛɛr kä tin diaal kɔn li̱w tɛkɛ nɛy tɛ̈ li̱w nɛ kɛ jiäk luaac. Kɛ nɛn ɛ nɛn kɛ ɣöö jɛn i̱ ca wee ci Mac Kiir jakä ca ka̱a̱c dɔɔr. But ciɛ wur mɛ dee Mac ka̱a̱c dɔɔr. Mac Kiir ciɛ jɛ ram mɛ dee Mac ka̱a̱c dɔɔr. Ciɛ jɛ ram mɛ dee Mac ka̱a̱c dɔɔr. Jɛn kɛ. Jɛn kɛ jaak da̱k. Mac Kiɛɛr ɛ jɛn kɛ ja̱a̱ da̱k. Ca guɔ̱ɔ̱rä däman ɛ kidi̱t kɛ pekdiɛn. Ɛn kula Lɔr Jɔk. Lɔr Jɔk in tekɛ tuuc nyaŋ gar kaal. Min tekɛ tuuc nyaŋ in täämɛ. Min tekɛ tuuc nyaŋ gar kaal. Tuuc nyaŋ in tekɛ ki̱t gua̱a̱ŋ. So ti diaal ti kɛn kɔn go̱rä bä la̱r yɛ thilɛ luaam mi bi li̱w kɛ luaam dɔ̱diɛn. Palɛ tiɛni kuɔn palɛ kɛ piny. Bi la ɣöö mi canɛ wee ruacnɛ ka̱mnɛ gua̱n dui̱rɛ duerɛ. Kɛ kɔn diaal tɔ gaat bo̱r cäär. Thil ram mi ba tɛm tuec ɛ ŋak cɛ rɔɔdä ka̱m kɛn gaari. Ba te ni thi̱n kɛn gaari nuɔ̱ɔ̱r wewni diaal kɔn. Ram mi ci mi jiɛk ciɛ la̱t bi ci gua̱a̱th cop ɛ kui̱dɛ wä ba gɔ̱a̱r piny cɛ bi ruëëc. Ba gɔ̱a̱r piny cɛ bi ruëëc ni kä mäni ni nyiri bä. Ɛn ram mi ci mi jiɛk ciɛ la̱t mi ci nɛy kɔakɔ lɔw ti̱ti̱ bi nɛy gɔ̱a̱r piny. Cikɛ nuɔ̱ɔ̱ri tëë walɛ ca lar ɛ gat wur mi cɔal kɛ Peter, dhol mi cɔal kɛ Solomon Gatdet. Jɛn i̱ ciɛ ri jɛ walɛ ɛ thop ga̱a̱y. Ɛ ri nya bo̱r jiök ri jɛ mɛ ri mi ci wä duel gɔ̱rä. Ɛn i̱ duɔ̱ɔ̱r bi nɛy ɛ documented bakɔ jɛ tɔ̱w. Kä bɛ ja̱r rɛy kar ikiɛn kɛ nɛy ti kɔn ɛ lat kɛ nɛy kä ti jiäk. So diöt ɛmɛ mɛ la wä ki̱t ɛmɛ tämɛ ciɛ wä ki̱t Majok Gatluak, Majok Gatluak innocent. Ja nyuur ɛ gui̱ni ŋa waŋdɛ. Kɛ ɣöö Salva Kiir mi cɛ i̱ use mi gɔaa kä kɛ. Mi gɔaa kä kɛ ɣöö Salva Kiir Mayardit mi cɛ i̱ use walɛ cɛ i̱ nyɔk use. La lɛ la wɛ go̱r a dädiɛn in guiy ɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ bi na wä nyɔk kɛ luäŋ kɛ näk. Wur mi cɔal kɛ Majok Gatluak kɛnɛ gua̱l yɛn ɛn ɛ go̱ny bi li̱w ni mɛ ci gua̱l yɛn ɛn ɛ go̱ny li̱w. Ni mɛ ci gua̱l yɛn ɛn ɛ go̱ny cɛ li̱w. Thilɛ mi cɛ, thilɛ mi ba nyɔk kɛ käm jɛn tämɛ la ɣöö ba jiök wä rɛy lɔkä ciɛ wä lɛl nɛmɛ kɔ ŋa̱c kɛ jɛ ɣöö. Ca ŋa̱c ilɔ wä jɛn cɛ mëëdan kɔn la̱t kɛɛl kɛnɛ gua̱l yɛn. Thilɛ Majok duɔ̱ɔ̱r thi̱n ɛ tämɛ ciɛ ma̱a̱rä Majok tekɛ clean. Mi la ken ni mëëdan kä yɛ yɛn ɛ ti kɔn la ruac kä media. Lɛ la ken la päl ram nan te cäŋ cua lɛ ma nyaŋ. An ciɛ mi ca mat ɛ ji̱ gua̱l Gatluak thɔa̱ diaal. Tuarɛ päm li diaal cuëëc. Mi li̱w kɛɛl ɔ kɔn tuarɛ yɛ nyɔk kɛ. Ŋäni thank you so much. Yɛn ɛ diaal tɔ̱ ti ciaŋ a guiy. Kuoth malä te kɛɛl kɛ yɛ palɛ ŋä. Muɔyɛ kä kɛ juey. Mi wa wä bath ŋa̱c jɛ ta̱a̱ tɔ̱ɔ̱yɛ. So ca palun thiec. Ɣöö puɔ̱nydä puɔl. Bye bye banɛ jiɛ. Kɛn go̱o̱r yɛn i̱ ti kɔn i̱ ciaŋ i̱ jɛ kä ŋa̱t kä wanɛ mɛ thil ram bä nuɔ̱ɔ̱rɛ. Ɛ topic ɛ briefing mi tɔt mi kamɛ ni jɛ kɔn. Wä lar ni jɛ yio̱w wä nɛy ti kɔn nɛn yɛn kä yuay. Ti ca wee ciɛ mac kir ja kɛ kɔn ciɛ mac kir ja ri̱wdiɛn diaal go̱o̱r tɔ̱ɔ̱cni. Wec gua̱a̱r ca tɔ̱ɔ̱c kiɛn a bɛ ca bɛ naŋ a kɛn cär mɛ a lar i̱ kac pɛ i̱ wä. Ka dee nɛy gɛ ya cuac kɛt kɛn. So ci duɔ̱ɔ̱ni lia̱a̱y. Ba luɔc yɛ riet ɛmɔ liɛŋä jɛ gɔaa ci duɔ̱ɔ̱ni lia̱a̱y ŋundɛ. Lia̱a̱y ti ca cam ɛ yuli ti tekɛ gar nan ɛ ki̱t ruacɛ ni thoŋ nuäärä. Ala wee ɣɔ̱n jɛ derɛ ciöt ɛ kɔl kɔl ni kɛ ko̱t nuääri. Lakin ŋäni cɛ kuɛɛr i̱ nuääri kɛnɛ ma cɔal i̱ ma tuɔ̱t dee pay naŋ yɛ cɔal ɛ di ma ŋɔ̱ɔ̱r yɛ kua cɔal ɛ di ma yi cop ciɛ ma ŋɔ̱ɔ̱r yɛ a pal wä kɛn tëë pay wä cɔal ɛ di ma ŋɔ̱ɔ̱r yɛ ma lual di̱t. Cɔal i̱ ma kuɔɔr ciɛ ma nyaaw ma nyaaw. Cua ma nyaaw pal wä ciɛ ma lɔw tiŋä nian dɔ̱ pal wä yɔ ma nyaaw jakä wä wɛɛkɛ ŋu wä kanɛ jäkä ma jur. Nu ya jäkä ma jur i̱ report ba raar tɛ. Ɛ mi nanɛ nɛn yɛn ɛ mi la kɔl ciötdɛ nɛ liac ŋundɛ ba jäkä ma jur thun. Rɔɔdɛ jälɛ ay ɣöö biba. Ay ɣöö biba. South Sudan biba. Doctor Machar biba. So thank you so much guys. Kuoth malä te kɛɛl kɛ yɛ.